Yie maiv hiuv duqv gorngv ninh mingh daaih ziouc mingh taux wuov naaic gemh, maiv dauh m'sieqv bouv mbuo ninh ziouc mbuox yie oc ga'hemx nyei mienh. Bide ziouc mingh taux, mingh taux wuov laanh gemh, wuov laanh gemh, yie maiv dauh aengx, maiv dauh, yie maiv dauh m'sieqv bouv mbuox ninh, m'sieqv bouv mbuox ninh ziouc, m'sieqv bouv mbuox yie ga'hemx nyei mienh. Bide ziouc mingh taux wuov laanh, wuov laanh gemh, aengx maiv dauh m'sieqv dorn, m'sieqv bouv, m'sieqv bouv mbuox yie ga'hemx nyei mienh. Bide ziouc mingh taux 去到 wuov laanh, laanh 就是泥巴，筐子跑围着一圈泥巴，泥巴门，泥巴门那里又有头， aengx maiv dauh m'sieqv bouv, 又有一个女仆，女仆人抱 ga'hemx nyei mienh, 旁边的人 ga'hemx，就是旁边，hemx 就是旁边，ga'hemx 旁边。你把碗放在先先上，先先，就这个 nyei mienh. Bide ziouc mingh taux wuov laanh gemh, aengx maiv dauh m'sieqv bouv mbuox yie ga'hemx nyei mienh. 我们是人类的一份子，别人都有酒，我们都有唱。背呀哈，背呀哈，背着船长民族， 斗篷又照当罗马杯，能用紫茶容，杯子老钢杯罗杯。